Ti'n recordio. Right, yn y fideo hyn, dwi'n mynd i creu sprite sydd yn lladd y pêl os mae'r pêl yn bwrw mewn i'r sprite. Nawr, y peth cyntaf mae angen fi'n gwneud, yw mynd draw fan hyn a load sprite. So fi'n load sprite, ac beth dwi'n dewis ydy'r tân. Fi'n dewis y tân, gwasgu open, a fi'n enwi fe'n sprite tân. Nawr, fel ych chi'n gwybod, na gyd yw sprites yw lluniau, dydyn nhw ddim yn neud dim byd. So fi'n gwasgu OK, a nawr mae rhaid fi creu object tân. So create an object, a pêl glas, fi'n dewis y tân, a fi'n galw fe yn object tân. Nawr, ar ôl fi creu'r object tân, mae rhaid fi wneud yn siŵr fel y wal mae e'n solid. So amser mae'r pêl yn bwrw mewn i fe, mae rhywbeth yn digwydd. Nawr, na gyd sydd angen i fi gwneud. Nawr, beth mae angen fi wneud nawr yw mynd i'r pêl. Nawr, fan hyn mae gyda ni, os mae'r pêl yn bwrw'r wal, mae e'n bounsio. So fi'n gyfer adio collision nawr, os mae'r pêl yn bwrw'r tân. So fi'n add collision tân. Nawr, dydw i ddim isio'r pêl i bounsio off y tân, dwi isio'r pêl cael ei lladd. So fi'n draw fan hyn, ac yn main 1, mae gyda fi destroy instance. A mae fe destroy self. So amser mae'r pêl yn bwrw'r tân, mae'n cael ei lladd. Nawr, tasyn ni'n gadael lefel hyn, fydd y game jyst yn blank. Fydd e'r pêl yn cael ei lladd, fydd e ddim byd yn digwydd. So beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n symud lawr i sgôr, a dwi'n mynd i symud yr high score table mewn i fan hyn. So amser mae'r pêl yn bwrw'r tân, mae'r pêl yn cael ei lladd, a mae high score table yn dod fyny. Nawr, mae opsiwn gyda ni. Gall y gêm gorffen, neu gallwn ni ail ddechrau'r gêm. Beth dwi eisiau gwneud ydy ail ddechrau'r gêm, so yn main 2, game, restart game. Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud nawr, dwi'n mynd i lefel 1. Ac dwi'n mynd i'r object, dewis object tân, a fi'n mynd rhoi tân, a fi'n rhoi lot o tans yn object 1, achos yn lefel 1, yn room 1, jyst i testo ac y gweld os mae'n gweithio. Fi'n gwasgu start, run game. Mae'r gêm yn dechrau nawr, ac amser mae e'n bwrw'r tân, gen i weld beth sy'n digwydd. Right, mae high score table wedi dod lan. Fi'n gwasgu enter, tro hyn nawr, dwi eisiau bach o sgôr, mae'n symud lan, a chli gweld sdim tân i gael fyna. Nawr, dwi'n gwybod bod yn gweithio nawr, so gai gwared o'r tans i gyd o lefel 1, a i lefel 2, ac dwi'n mynd i roi 1 tân. A i lefel 3, dwi'n mynd i roi 2 tân. Ac lefel 4, dwi'n mynd i roi fwy o tannau mewn. Nes i'r lefel ola, dwi'n mynd i roi lot o tannau mewn a gewn ni weld. Nawr, dwi'n jyst yn clicio fan hyn nawr, clicio'r pêl, ac dyw rhain heb newid fan hyn, so fi'n newid hwnna i fi'n cadw nhw 10, newid hwnna i 20, newid hwnna i 30, ac fi'n newid hwnna i 40. Nawr, beth mae angen fi gwneud yw gwasgu OK i safio fe, a fi'n chwarae'r gêm. Nawr, fi'n gobeithio nawr mae'r gêm hyn yn llawer gwell. Nawr, chi'n gweld, lefel 1, stim tans gyda fi, a mae rhaid fi cyrraedd 10. Amser fi'n cyrraedd 10, fi'n mynd lan i nesa. So, fi'n gallu cael 10 arall, a gobeithio fi ddim yn cael lladd. Right, so 1, 2, lwcus, 3, 4, 5, 6, a nawr chi'n gweld high score table, mae 29 gyda fi,
gallu ysgrifennu initials, enter, a fi'n dechrau'r gêm eto. Nawr, dyna ffordd chi'n creu ysbryd.